U ovom videu ćete vidjeti kako smo ručno mešali i zalili beton oko 11 stubova na našoj kolibi. Posla je bilo, Bože sačuvaj, baš smo se naradili. Sve smo morali nositi preko leđa, sve smo mešali ručno. Jedva nađeš malo nekog ravnog prostora da možeš staviš ovu kadicu i ne možeš više nego 2 vreće betona staviti unutra. Svaka vreća ima 25 kila. Nosi, cepaj, mešaj, zalivaj. 10 minuta mešaš, minut i po sipaš u rupu. I sve tako u krug. Nosio sam ja, a nosila je i ona. Vidjet ćete, nosit će žena. Dok ovo radimo, moram ispričati jednu priču u vezi laser lage i ovih stubova. Kad smo trebali da ih centriramo, da ih stavimo da budu na daljini koje smo zamislili. Naša koliba je 5 sa 6. 6 puta 5 je 30, jel tako? Jeste. 6 sa 5. Na ovoj strani ovdje smo sada, to je do ulice, to je 5 metara širine. Znači imamo po jedan stub na svakom kraju i jedan u sredini. Imam ja laser lagu, ima supruga laser lagu. Imamo metar između nas. Kako god da merimo, nešto nije kako treba. 2-3 cm beži. Kako god da merimo, nije nešto kako treba. Diži onaj stub, vraća onaj stub. Naravno, to su najveći stubovi koje smo morali da dižemo i da spuštamo i da pomeramo. Sve jedan je preko 3 metra. Sačuvaj me Bože. Sat i po vremena smo mi merili, nosili stub po stub. Vuci ga levo, vuci ga desno, više ne znam ni ja. Izginuli smo. Stvarno više nisam imao ni volje ni snage. Pre nego što nastavim, moram vam reći da sad radimo ovdje. Vidjet ćete, uzet ću ovaj štap i onda ću gurati ovaj beton dole oko stuba. Jer moramo sav vazduh da isteramo. Sav vazduh mora da izađe da bi se stub zalio sa betonom, stopio sa betonom, da nema uopšte praznog prostora. U tom slučaju stub ne može truliti, isto tako, bit će mnogo stabilnije. Evo moja supruga nosi 25 kila ko da je jastuk. Pomagala mi je, stvarno ne mogu da kažem, sve što je trebalo da uradi, sve što je trebalo da bude urađeno uradila. Nije me ni pitala. Znala je da sam totalno iscrpljen i da više nisam imao snage. Svaki put kad ustanem samo se može čuti, znaš kako kad se ostari, kako ti je to. Ali evo, i ovo je 7. vreća za ovu ruku. Nevjerovatno, je li tako? Ko bi se nadao da će 7 džakova ići u jednu rupu? Koliko 7 džakova puta 25 kila? Da izračunamo na brzaku. ...175 kilograma. Dao sam par sekundi da razmislite. Tako, sada nastavim u vezi one laser lage i onoga. Više jednostavno nismo imali snage da merimo te stubove i kolika je ta distanca i Bože me sačuvaj, beži levo, beži desno, nikako da se potrefi ta 3-4 cm. Vjerovatno nekom ne bi smetalo, pošto smo perfekcionisti i supruga i ja, mora to biti kako treba. Ne može to biti ni milimetar levo ili desno. Odemo mi fino na ručak, pošto više nisam mogao, mozak je izgorao, vratimo se, uzmem ja opet laser lagu, uzmem ona laser lagu, ona postavi stub na laser lagu, ja postavim stub na laser lagu, izmerim, taman. Dođem do nje, ona ode na drugu stranu, krivo. Kako krivo? Kako je opet pobjeglo 3 cm? Trebalo mi je još jedno sat i po vremena da shvatim da ta kineska laser laga uopšte nije kako treba. Kad sam je spustio na drugu laser lagu i kad sam je stavio na ravno, ona je bežala. Tako da smo uvijek gubili ti neki 3-4 cm. Zato bih vas jako i ljubazno zamolio, ako radite nešto, nemojte kupovati laser lagu kineskoj radnji. Kupite na pravo mesto. Potrošite malo više para. Sve je to okej. Treba to. Ako hoćete da kuća bude ravna, naravno. Evo opet izbacujem vazduh oko ovih stubova. Mora se to uraditi, to je neminovno. To stvarno treba. Ali idemo dalje. Mora se to odraditi i da bi nastavili dalje. Kažu, beton se suši 400 godina. Je li istina? Znate li vi nešto u vezi toga?
Ja baš nešto nisam siguran na leto. Mi smo čekali jedno mjesec dana pre nego smo se vratili da nastavimo sa radom. Ovo je naša nova kuća, vidjeli ste na sekundu. Sad ćete vidjeti ponovo. Pošto nam je ona umrla, uzeli smo novu belgijsku ovčarku. Zove se Špica. Vidite kako je slatko, ko mali paco. Blesavo, koliko je blesavo, koliko je ludo. Ja sad hodam do vode, evo da vidite koliko nam je daleko voda od kuće, potok. Jeste malo ubrzan snimak, ali nema više od 50 koraka. Ovdje sam se toliko puta okupao za vreme ovog posla da to nije normalno. Pogledajte samo ovu lepotu. To se ne može opisati, to se mora doživjeti. Bukvalno raj na zemlji. Voda se uzme, voda se popije, malo se pogleda okolo, 10 stepeni ovdje hladnije nego bilo gdje na zemlji, na placu. Malo sednem, malo perem ruke, umijem se i naravno idemo dalje. Ovaj stub nam je dao problem, baš imali problema. Morali smo i ovaj stub iz druge strane kuće da pomerimo. To nam je 6 metara, na 6 metara strana. Tu imamo po 2 stuba sa obe strane kuće, u stvari 4 u nizu. Ovaj smo stub morali da pomerimo, ali ovaj zid ispred nas, što vidite, je zid od tih monaha koji su nekad ovdje imali, monaha koji su nekad ovdje imali vodenicu. Nismo želeli da ga srušimo, htjeli smo da ga ostavimo kao deo istorije. I on će biti zaštićen doživotno, jer će biti ispod naše kolibe. A pošto taj stub malo je pobegao, morali smo da kopamo, morali smo da sklanjamo neko kamenje. Stvarno je bilo naporno. Vrućina upekla zvezda, mišići bole, lomi onaj kamen neki je dole zaglavio, ne možeš mu ništa. Ona armatura što sam stavio kao stoper ne pomaže nikad, isto. Stoji to fino, uspravno, nije to nikakav problem, ali 3-4 cm i ovdje se pomerio. Ja ne znam, neki ljudi kažu koga šiša 3-4 cm, nije to nešto veliko. Ali ako krenete sa 3-4 cm, imate još 5 metara visine, pa 4 cm postaje 2 metra. Ja ne želim da naša kuća bude totalno nakrivena. Zato vuci ovaj stub. Ovaj stub je, ja mislim, oko 3 metra visine. 12 greda borovine. Teška. Teška je i lopata posle nje. Teška je i ovo malo zemlje što trebam izbacivati. Ali je srce puno. Supruga hoće da pomogne. Rekao, pazi se ono škorpiona. Rekao sam u vezi škorpiona u prošlom videu. Pazi se škorpiona, možda ima još neki. Naravno nije ti štela ruku da gurnu ruku, ali ne može ni da dovati, stvarno je komplikovano. Tako da ponovo dižemo stubove, vraćamo stubove, pomeramo levo, pomeramo desno i sad ćemo malo da ga zaštitimo da se ne pomera. Vidite, stavljamo ove letvice da drži stub, uspjevam prema što sipamo beton. Kuće uživa, baš ga briga. Ovaj stub ovdje je na takvoj strmini da nije normalno, a sreća pa nije velik, nije visok. Evo i mala je došla da se poigra malo. Idemo dalje sa mešanjem betona i sipanje oko stubova. Želimo ovo da završimo što pre možemo, samo da idemo kući. Želeo sam se spavati u krevetu, ne mogu više u autu. Mogu, ali je stvarno krevet nekad neophodan. Mešaj, majstore, ašovom pa lopatom. Ašov, nije ovo ašov, ona je bila motika, izvinite. Taj sam fazom vidio od jednog klinca, kad mi je bilo oko 23-4 godine. Njemu je bilo možda jedno 12, 13 do 15 najviše. Meša dete beton rasturan. Do tada nisam nikad vidio da neko motiko meša beton. Tako, sine, kako ti to? Joj, kaže, samo da znaš koliko je lakše. To sam zapamtio. Trebalo mi je 30 godina da prođe nakon toga da bi probao. I mogu vam reći da je mnogo lakše. Idemo i dalje. Ovdje sa betonom. I dalje mešamo. I dalje sve radimo. Pre nego što završimo ovaj video, ja bih vas zamolio, ako možete da nas zapratite, podelite ovo s nekim ko ima istu želju da vidi kao i vi. Ovaj video je vas našao, nije slučajno. YouTube zna šta radi.
Svako ko nešto želi, nekako ga telefon čuje, prepozna. Ako veli, ajde ti dam, možda ćeš ti podeliti nekom. Sipamo beton, mešamo beton i idemo dalje svaki dan. Sad opet izbacujemo taj vazduh oko toga. Ovo nam je bio zadnji stup za današnji dan. Vidjet ćete na kraju kako to sve izgleda. Možda ne izgleda toliko komplikovano i nije komplikovano, ali je jako naporno. I ovaj stup nam je uzeo jedno, ja mislim 6 džakova sve zajedno. Ne, i ovo je džak broj 7, isto tako. Ne možeš ni verovati. Ali da vam kažem, vetar duva, nema problema, ništa se ne pomera. Evo stubova. Izgleda kao raketna baza, ne znam ja šta da vam kažem. Možete samo zamisliti koliko ovo sve nizbruje. Možete vidjeti onaj stup tamo skroz dolu u čošku koje je on visine, a koje su visine ove ovdje. Hvala vam na pažnji.